Zumhnak hi lam i palh hi zeitluk in dah a rak poi ti ahcun Thantlang Baptist Church pi i crusade an rak ka sawm lio ah hin nizan bantuk kan ca te khan an ṭial i cucu phung ka chim hlan paoh ah ka leh tawn hna i zan khat i an caṭialmi cu zeitindah ca an ṭial ti ahcun Sayapa duhsah tein hrin ṭhan khawh si maw? An ti. Cu biahalnak nih cun Laimi zumhnak kong i lam kan rak pial ning kha a langhter i Ka lehnak hna cu asile nan nupi le nih fa an pawi i thlakua an pawi a thlahranak hi thih ngam in an ngan a fak an au an hrin lio ah khin chikkhat te an hrin hmanh ah khin an thi hnik tawn va si kaw duhsah tein hei hring hna sehlaw An lu a chuah khin thlakhat rau sehlaw ka van chim an nih khawh ning cu mu. Ai pummi vialte an ni tuk an lau tuk cang. A tai tiang a hrin ah khin thlakhat dang van rau ṭhan sehlaw ka ti. Cuti si ahcun ahohmanh an nung kho lai lo an rak ti ko anmah nih. Sie. Nannih cu chikkhat te hrin nan duh lo i duhsah te hrin nan duh cu te. Laimi hi zumhnak ah lam kan rak pial ning a fah ning cu. Pulpit bakin atu hla kan sakmi kha ka sak hnawh hna i Thlantlang duh ning ten ka van sak lai mu ka ti. Vailamtahnak cungah tarmi nan mu tikah duhsah tein nunnak nan hmu lai ka ti. An ni dih. Awi nan ni. Duhsah te hrin ṭhan nan duh cu te. Zeitluk in dah nan palh ti nan i hngal maw? Hrin cu chikkhat te a si i hrin hnu i ṭhan khi pei duhsah tein an ṭhan cu. Zungzal nunnak ngei, khamhnak co, hrin ṭhan timi cu aw minute zong a rau lo second second hmai a si. Hrin ṭhan cu chikkhat te a si. Taksa in kan nu le nan kan hrin zong a chikkhat te a si. Chikkhat te kan hrin hmanh ah khan thi ngam in an ai. Sinain an hrin cang. Cu an hrinmi fate cu duhsah tein a ṭhang lai. Mah kha duhsah te ṭhan kha hrin ah nan ruah. Duhsah te hrin ṭhan nan timi cu duhsah tein kan i zuam kan i zuam ceumo lai i pum kan i zuam lai thil ṭha tuah kan i zuam lai duhsah tein khamhnak kan co lai timi Baibal in lam a pialmi si lam a tlaumi si. Hrin ṭhan cu chikkhat second pai na si. Nihin ah kan cawnmi hi ka chim cang bantukin Mirang nih mensai an ti minung lei khel ah kan i ṭhial ni si. Khamhnak cu Pathian nih vawlei ser hlan ah a ruah. Adam sual he tluk nih a bia na phuan. Cu ni lila a thlam in a langhter. A hnu ah a miphun hna ca rili sen ah tahchunhnak na langhter. A caan a tlin tik a fapa thlah. Fapa Jesuh nih vailam ah nunnak a pek. Zan caan tiang kan cawnmi kha tlanhnak ser, thiamcoternak ser, remnak ser, thianternak ser. Cu vialte cu Pathian nih minung ca tuahmi a si. Cucu khamhnak a si. Cu khamhnak cu minung nih zeitindah a co lai? Ha. Cucu atu i kan cawnmi khamhmi sining in zeidah ka tuah lai? Kan Lai Bible thiang i a ṭial ning zong hei si ko seh. Khamhnak hmuhnak dingah zeidah ka tuah lai? Cucu umhar biahalnak a si lo i a haltu nih khan zeitluk in dah khamhnak co a duh ti ahcun mu Rom mi a sinak kha ai philh i Uico ti an timi minung cazin hmanh an chiah lomi Judah mi hmai ah a va bok i a bawh bak in a bok i cu hmanh ah ther thluahmah i cu bu i halmi si. Cucaah Bible kha ṭha tein kan cawn. Mirang nih a background a context an timi hna hi Tutan hin Pathian zaangfahnak thawngin Bible background le context hi tampi ka chim manh lo i mu Pathian nih a ka zaangfah kei zong ka cawng Thiang Thlarau nih a ka bawmh. Cucaah cun nihin i kan cawnmi hna hi ṭha tein ruat u law hi thonginn bawipa nih hin Khamhmi si a duh taktak ti a langhnak cu Rom mi sinak aa philh i thonginn chung bak ka va kal i ther thluahmah buin Pathian sal le hmai ah a bok i ka bawipa le na khamhmi sining zeidah ka tuah lai? A halmi cu tuah ti si. Mirang zongah do what must I do to be saved ti si kha mu. Mirang holh ka van ṭial ta rih ko lai mu a tam lem lo i. A biapi ngaingaimi Mirang biafang ahcun do. Lai ahcun tuah. Zeiruangah dah mah hi Filipi khua i thonginn bawipa, Rom bawipa nih hin tuah ding hi a hal hnga? Khamhmi si ding zeitindah ka um lai zong a ti lo. Zeidah ka tuah lai? Zeiruangah dah tuah ding hi hal na thei maw? Hi mipa hi Rom mi a si. Rom mi cu milem a biami an si. An pathian min Jupiter milem an bia. Vawlei cungah milem a biami vialte nih cun khamhnak hmu dingah minung nih zei tuah an i zuam dih. Cucaah ka ti tawnmi cu Laimi Khrihfa hi cu a min lawng bak in Khrihfa si a sining taktak ahcun biaknak an si. Religion cu sawn um. Khrihfa hmanh si lo. Muslim nih zei ruang ah dah khamhnak hmuh ai zuam i khat ah voi nga caan hmaan tein thlacam an tim. Kha do tuahnak. Ani Muslim he mu cheu hra cheu hnih han pe. Mi sifak bawmh kha he an i zuam. Buddha bada nih zei ruang ah dah an nun chung vialte an sam an kulh i puan sene nih ai i an um. Zeicah khamhnak hmuh an i zuam. Khamhnak hmu ding in an tuah. An phungthluk bia kan i zuam ahcun Cu sai in kan i zuam ahcun kha minung lei khel i zuamnak si. Hindu biaknak zong ah cu ṭhiamṭhiam a si. Anmah minung lei khel in an i zuam i thian an tim. Zei ruangah? Khamhtu an nei lo. Cucaah cun anmah minung nih khamhnak hmuh kha an i zuam i minung tuah kha an i zuam i cucaah cun hi mah hi Rom bawipa nih mah hi biahalnak a rak hal tikah a mawh lo. Zeicah? Amah hi milem bia si. Khamnak hmuh ding in zeidah ka tuah lai? A lettu Pathian salle nih an lehmi cu zeitluk in dah a ṭhat? Kha. Na Bible kha zoh tu. Khamhmi a si khawh nakhnga asilole khamhnak a hmuh khawh nakhnga Pathian salle nih zeitindah an leh timi cu a sunglawi lawlawmi kan van theih colh ko lai. Kan hmuh si cun kan dihlak hmunkhat te ah rel hna sih mu. Khat, nih, thum. Nan relmi Baibal Lai Baibal kha atu nan relmi kha a hmasa si lai mu. Nan relmi ka theih ka hna luh ning kha a hmasa si lai. Rem lomi, edit tuah lomi a si lai kha. A thar edit an tuahmi vialte kha van rel hnik u zaangfahnak ten. Khat, nih, thum. A ṭhat khawh ning tan remhmi kha. Rem lomi kha van rel dih hnik u. Khat, nih, thum. Bawipa Jesuh kha zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai. Kha Bible kha mu. Laitlang ah fak in criticize ka tuahmi si. Ka soiselmi si. Mah hi Bible hi a hmaan bak lo an leh ning hi ka ti zungzal mi si. Zeicah Bawipa Jesuh zum law nangmah he na innchungkhar he khamh nan si lai timi cu amah nih a zumh ruangah amah lawng khamh si loin hodah khamh an si? A innchungkhar kha khamh. Amah nih a zumh kep na innchungkhar khamh an si. Mah hi a hmaan lo ve ka ti lengmang i Hakha ka um nan fak pin ka chim i CSCC nih hin an rak theih ve si. Cucaah cun hihi remh a hau ti kha an theih i remhnak nawl an pekmi cu Sui Mawng a si i Lautu pa mu Khuahrang pa khakha Rangoon a um i an i computer thiam tuk i cu ruangah cun Bible Society nih Bible software khan pek i Lai Bible remnak nawl khan pek. Hi Sui Mawng inn ah hin Rangoon ah a tlawm bik ah keimah zong voi hlei nga hrawng ka kal. Zeicahtiah Bible ka lehmi le atu study Bible ka tuahmi vialte amah nih formation a tuah dihmi si. Ka kal tawn cu mu. A inn ah hin. Kan hnulei ah Covid ah a thi aw. Laimi thih vialte lak i ka ui bikmi cu Sui Mawng si. Zeicah khat tluk i computer thiam Bible a remhtu pa a thih ko cu ka ti i ka thinlung a kuai bak. Simong sin zong ah cun ka kal i CACC nih hin an theih bak loin Lai Bible remhtu si ti ka theih caah hika zawn hin na remh lai, ka zawn hin na remh lai, ka na remh lai ka ti. Pasarih ka remhter i cuka ka remhtermi lakah cun a tui kha ai tel i Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai amah bak kha a zumtu bak kha. Cuka cun khoma khoma um dingmi kha atu kha Lai Bible thiang la hyphen a tuah. Tin tuah. Khamh na si lai a ti hnu ah nangmah le na innchungkhar he a sullam cu nangmah na zumh i khamh na si bangin na chungkhar zong nih zum ve hna seh law khamh si ve hna seh. Nangmah lawng in khamh si hlah. Na chungkhar zong nih zum hna seh khamh si hna seh. Khakha a tinhmi a kawltung si. Zeikhom man sehlaw a biapi bikmi tu cu Bawipa Jesuh kei ka Bible ah cun Khrih timi kha ai tel. Ka lehmi Bible ai tel cah mu. Bawipa Jesuh Khrih kha zum law kha khamh na si lai. Ruat hmanh u, ṭha tein ruat u. A haltu nih zeitin dah hal kha? Khammi si dingin zeidah ka tuah lai? Tuah ding a hal. A lettu nih tuah ding a hal maw? Tuah ding a let maw? Zei ruangah? Zei ruangah? A haltu nih cun khamhnak hmuhnak dingah tuah ding a um rua ti i zeidah ka tuah lai ti. A lettu nih tuah ding in a let maw? Zei ruangah? Zei ruangah? A haltu nih tuah ding in a hal nain a lettu nih zei ruangah dah tuah ding in a leh lo? Oh, oh. Khamhmi si ding le khamhnak hmu ding in minung nih tuah ding samzai ngaw hmanh a nei lo. Minung nih tuah ding samzai ngaw hmanh a nei lo. Zei ruangah vailamtahnak Jesuh nih bia pasarih a chimmi lakah khan ai telmi khi a si kha? It is finished. Lai holh ah zei? Aa lim cang. It is finished. Aa lim cang. Tuah ding pakhat hmanh tang loin Jesuh nih a lim dih cang. Cu ruangah minung nih tuah ding a nei lo i tuah ciami zei zumh ding. Cu zumh ti hi maw i rinh dawh si cu. Jesuh nih a tuah ciami i rinh ding tu a nei. Hihi Biakam Thar Baibal cawnpiaknak, Biakam Thar zumhnak, Doctrine of New Testament timi cu si. Mah cucu Laimi nih kan pemh lo caah khamhnak hmuhnak ding ah hin minung nih tuah ding a nei rua tiah kan ruah peng ruangah Laimi kan pale hmasa nih tuah ding an kan cawnpiak i i zuam u i zuam u timi kha an kan cawnpiak caah atu an fale tiangin khamhmi si dingin khamhnak hmu dingin minung nih tuah ding a ngei rua kan ruah peng i cucaah cu nih cun zeidah chuahpi a phichuak zeidah khamhnak cu a tlau lo nain minung nih kan thlau khawh an ti ai kha minung nih kan thlau khawh timi cu zei kan tuahnak a ṭhat lo caan ah kan thlau i kan tuahnak a ṭhat caan ah kan thlau lo. Khamhnak hmuhnak ah hin minung nih tuah ding a ngei rua tiah kan ruah pengmi kan khuaruahnak kan philosophy kha nihin ah Bible nih a thlen a hau. Bible bak nih hin a thlen a hau. Pathian bia nih a thlen a hau. Cu ruangah cun Paul le Silas nih khan kha thonginn bawipa kha an leh tikah tuah ding in an let hrimhrim lo. Bawipa Jesuh Khrih khi zum law khamh na si lai. A tang bak kha van rel hnik u zaangfahnak tein. Kha Bawipa Jesuh Khrih kha zum law khamh na si nangmah le innchungkhar khamh na si lai timi kha a tang bak kha van rel hmanh u zaangfahnak tein. Zeidah um? Kha a zan a zan in zei nan tuah? Tu lio a lar ngaimi cu home home crusade. Home crusade hi tu lio ah a lar taktak. Mu. Keimah zong hi voi thum hrawng Halkha hi an kau cang. Home crusade hi. Zei ruang home crusade hi kan tuah ti ahcun an Khrihfabu nih khan evangelist sawm an duh ti lo. Cheukhat nih dawk ti cu mu. An Khrihfabu member kha an ti hal. Khammi si an duh tuk ve cang. Cu ruangah cun ee kan Khrihfabu nih khamhnak chimtu evangelist an an sawm duh ṭung lo an ti. An inn ah thawngṭha chimtu an kan sawm. Home crusade kan nei. A ṭhat khawh ning cu. Naite ah Australia ummi chungkhar pakhat nih home crusade kan duh ee. Aw, a ṭha tuk ka ti. Online zan sarih crusade kan nei. A seh. A zan sarihnak ah an chungkhar an nu bik aa lawmh khawh le ṭap thluahmah ko. Thian dawtnak van. Khati khan home crusade hna hi a biapitnak cu a tuah nan hmuhmi kha zeidah a si? An zumh hngami kha an theih ta herh. Bawipa Jesuh zum law an timi cu Bawipa Jesuh cu zeitindah a um i an zumh lai ti kha thonginn bawi nih voikhat hmanh an thei bal lo, annih cu milem mi an si. Cu ruangah cun a tang kha van rel a dun a rel van rel ṭhan zaangfahnak tein. Khuarin khuari mu nan ruang lo ko mu. Atu nan relmi kha amah le innchungkhar vialte timi kha van rel ṭhan ning zaangfahnak tein. Oh, zei ruangah dah an chimh hna ti ahcun an zumh hngami pa Jesuh kha zeitindah um i an zumh lai an hngal rih lo. Anih cu milem bia an si. Mah hi kan chim cang kha Europe ah thawngṭha a luh ve khatnak zong si. Kha hlan thawngṭha hmanh an chim bal an thei bal lo. Cu, cu ruangah Bawipa Jesuh an zumh dingmi kha zei ruang dah an zumh lai timi kha a kong an chim i. Cu ruangah tutan ah hin zoh hmanh u hi. Atu tiang kan chim ko hi. Zan zan tiang kha. Kan zumh hngami kha ṭha tein kan theih herh. Rom dal hra caang hlei sarihnak ah chikkhat te van rel hnik u. Rom dal hra caang hlei sarihnak. Nan hmu maw? Um, rel si. Khat, hnih, thum. Zumhnak timi cu theihnak in a ra. An zumh hngami kong an theih lo ahcun a si lai. Cucaah cun zei ruang dah khamhnak thawngṭha timi hi Khrih vailam i khamhnak thawngṭha ti hi a zarh a zarh in kan chim ti ahcun kan zumh hngami kong hi kan theih bak a herh. Zumhnak cu theihnak a ra. Cucaah cun Filipi khua i Rom thonginn bawipa kha voikhat hmanh Jesuh Khrih kong a theih lo caah Paul le Silas nih Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai timi lawng cu aw si le Bawipa Jesuh cu zeitindah ka zumh lai zeidah ti zeitindah um kha kong an theih lo caah a zan a zan bakin home crusade an nei colh i amah le innchungkhar a ummi vialte he Pathian bia kan chimh hna. Tiai kha tang ka rel hnik u. Pathian bia an chimmi tang kha van rel ne ko zei ti. Rel thluahmah ne ko. Kha zoh hmanh u aa dawh ning cu thawngṭha an theih hnu ah an nun ah zeidah um? Dawtnak zawnruahnak nizan i market hmun ah an tuknak hma vialte kha zeitin a ṭawl piak hna. Thawngṭha theih cu mu an nun ai thleng. Thawngṭha chimtu hna an hei dawt cang ning le an zawn an hei ruah ning aw hi tluk thawngṭha chimtu maw kan in hngalh lo ni zan ah khan fak tuk in kan in tuk hna. Cucu maw ka hngalh lo i thonginn sawsawh zong a si loin thonginn chung chin ah kan chiah hna. Thonginn bawipa cu a khuaruahhar cang. An hna ṭawl piak hna. A tang van rel le nu zei ti? Oh, van rel van rel chikkhat te ah. Oh, Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha thawngṭha an thei i an nun ai thleng i an hmaan man ṭawl dih tikah cun zeitindah amah le innchungkhar an um? Tipil an ing. Zoh hmanh u. Nun ai chunglei nun ai thlen tikah cun lenglei ah a lang i tipil in ti cu lenglei hmelchunhnak chunglei ai thlengmi kha lenglei ah mi hmuhnak i Jesuh kan ṭanhnak hmelchunhnak caah tipil kan pek. Laimi cu hrin ṭhan lo pin chunglei thleng lo pin a kum a tling in ti kum tlin tipil an um. Tampi chim ca ṭha lo te. Mah Laimi thangchiat hna cang sual hnga maw? Lautu ram i thla sarih ka rak um lio ah hin piahtana nganpi kan tonmi cu thawngṭha an van ngaih taktak tikah cun aw a si maw khamnak an van co. Cu tikah cun tipil in ka duh ee an ti ko. Na rak ing cang maw? Ti ing cang ee. Tipil ka rak ing cang. Asinain tipil ka rak inmi kha atu i khamhnak thawngṭha ka thei lo. Hrin ṭhan lo pin tipil ka ing. Inn ṭhan ka duh an ti. Reverend Mang Kaw le Reverend Sang Hai nih an ka zulh i anmah hal u ko hna okay cu evangelist ka si ka thei lo ti. An van hal hna i Zeitin an ti Baptist nih tipil voi hnih in kan pom lo an ti ai. An kan pom lo cu cu ka hlan i kan in mi kan rin ṭha hlan i kan in mi pei si cu. Inn ṭhan kan nu ti cang. Ruat hmanh u. Laimi cu hrin ṭhan lo pin tipil ing. Kei cu hrin ṭhan lo tipil in cu i kholh si ko ka ti ko. An i kholh sawsawh. Sapia i put lawlaw hna sehlaw pasitor nih thuh lawlaw. An pum tal thiang vuai in ti. Hrin ṭhan lo pi tipil na Laimi kan inmi cu. Cun kan hrin ṭhan ahcun kan tipil kan in bak ding si. Kan hung le Malaysia ka kal ah hi thawngṭha hi an ngai donghnak cun an hrin ṭhan cang. Tipil ning kan duh ee ti. Pastor rak nei lo i sile kan ti tipil ka pek hna minung pasarih. Kei cu ordination pekmi ka si mu, ṭazawin tein ordination i pek ka si. Cucaah pastor an um lo ahcun tipil zong ka pek, Bawipa zanriah zong ka pek, let zong ka ṭhat hna. Nizan i Bawipa zanriah ka neimi na kha nan pastor nih nangmah nih na tuah le ai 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 caih hlah. Pastor umnak ah cun ka rian a si lo. An um lonak tu ahcun ka tuah lai. Tutan hlan pastor um lo sela keimah nih tipil ka pek ko lai. Pui hrim hrim no. Tazo in ten ordination pek mi ka si. Cu sa sun zong hmanu tipil an ing ti. Zumhnak chunglei zumhnak Bawipa Jesuh an zumh i khamhnak an co. Cucaah hrin ṭhan cu chikkhat te si ka ti kha. Kha nan rel lengmang mi kha a donghnak bak kha van rel ta rih hna u sih law ti i a donghnak kha Cang 34 nak kha van rel ne ku. Ya, cang 34 nak. Si maw? 34 cang 34. Zia lamkaltu dal 16 cang 34 maw cu cu um nan re um. Aw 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 rawl an pek nan ti maw? Cang 34 ah. E e si ko si ko kha a tha van rel u kha zaangfah kan khat ni thum. Oh, mah kha zawn te ka rel u kan fial nak na cu rak si. A cung ta kha a si tak a si ngai tak. Kha rawl zong an pek hna hi mu. An chung nunnak ai thlen tikah cun an hma an ṭawl ti cu hnu ah rawl an pek. Tipil an in hnu ah rawl zong an pek hna. Hika i a donghnak ah Lai Baibal nih a ṭial ning belte kha sorry ngaingai si. Cucu zeidah si ti amah nih a zumh caah timi kha amah ti ding si lo. Kha van ka zul u law ka lehmi Baibal hi van ka zul ta mu. Amah le a chungkhar vialte nih Pathian an zumh caah an i lawm ngaingai. Lawmhnak in an khat timi kha si cu. Ke ka lehmi cun amah le chungkhar nih Pathian an zumh. Bawipa Jesuh zum law a van ti i an zumh dingmi kha an theih bal lo caah a zan a zan in home crusade an tuan nei colh i cun khamnak thawngṭha cu an chim i thawngṭha an theih hnu an nun ai thleng i cucaah thawngṭha chimtu kha an hmaan ṭawl piak hna. Cu hnu ah cun tipil an ing i tipil an in dih hnu a rawl zong an pek hna. A donghnak i Baibal nih a chimmi cu amah le chungkhar nih an zumh caah an i lawm ngai. A zan a zan in zei khamhnak an hmu, an co, an hrin ṭhan ai. Voikhat tal an i pum hnga maw kha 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 hlan ah khan. Voikhat an i pum rih lo, thawhlawm zong pe rih lo, thla zong cam bal rih lo. Khamnak an hmuh ko. A zan a zan in. Cu ruangah cun hrin cu chikkhat te si. Hrin ṭhan cu second pain ah si. Khamnak co hi second pain bak a si. Aha, fiang tein kan theih cu a herh taktak. Cuticun Efesa dal hnih kha kan van zoh ta rih lai mu. Efesa dal hnih kha zoh ta rih hna sih zaangfahnak ten. Mah hihi Martin Luther nih RCM in a kan chuahpi lio i mah hika hin ka dir a timi cu si. A dang vialte cu an el i an teimi zong tampi um nain a zeiti hmanh in an el khawh lomi Martin Luther nih hika Bible caang hika hin ka dir i hika hin zumhnak ka dirnak si I stand here a ti hna i hi ka dirnak Bible hi Bible in rak ka phiu law a ti hna i Bible in an el khawh lo cun ka ṭhial lai lo a timi cu Efesa si. Dal hnih caang riatnak kha zaangfahnak te man rel ta ne kum. Kha khamhnak nan hmuh cu zeiti amah nan zumhnak thawngin a si. Caang riatnak amah nan zumhnak thawng a si. Khamhnak an hmuhmi cu amah an zumhnak thawng si. Zumhnak thawng lawnglawng khamhnak an hmuh. Caang kuanak kha van rel rih hnik u zaangfahnak tein. Kha, kha zoh hmanh u. Nanmah zeiti tuahnak thawng an si lo. Nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi si lo. Khamhnak cu minung nih a tuahnak thawng na hmuhmi a si lo. Tuahnak he ai tel hrimhrim lo. Samzai ngaw hmanh khamhnak kan hmuhnak kong hin tuah minung tuahnak ai tel lo. A khamhnak thawngṭha kan thei i kan zumh i khamh kan si colh. Pathian rocotu fa kan si colh. Kan tuahnak thawng pakhat hmanh ai tel lo. Mah hihi fel tein kan theih lawnglawng a Laimi nih hin Pathian biatak ah dirhram kan i thawk tinak si lai i kha a si le caang hranak kha van rel ṭhan ne hnik u zaangfahnak tein caang hranak. Kha zohhmanh. Zumhnak thawngin khamhnak na co i nangmah tuahsernak aa tel lo hnuah a tangah caang hranak zeiti? Thil ṭha cu kan tuah khawhnak hnga zeitin a kan ser ṭhanmi kha a kan ser ṭhanmi kan si. Minung hi thil ṭha tuah ding ser ṭhan dah herh cu. Khuazei dah a kan ser ṭhan? Khuazei ser ṭhannak cu khuazei dah si? Khrih vailam ah. Cucaah cun Khrih vailam i ser ṭhan lomi cu thil ṭha an tuah zongah zeitin an i porhlaw lai, an ruamkai lai. Khrih ah Khrih vailam i ser ṭhanmi paoh paoh cu thil ṭha an tuah zongah an i porhlaw bal ti lo i ka rian a si. Cucaah cun mu Laitlang ah hin khamhnak thawngṭha ka rak chim hram thawk ah hin kanmah Thlantlang peng ah a si. Kanmah Zanak tlang ah Zanak tlang hna ka kal khualei kat ka kal dih. Zanak tlang ka kal dih bak in Vailam tlang ah ka lut. Cun Vailam tlang ka kir ṭhan i zeilo ah Vanzang tlang ah ka lut i cuka ah Khamhnak na hmuhnak dingah nangmah na tuahsernak hi pakhat hmanh ai tel lo. Nai pumnak zong a tel lo. Na thlacamnak zong a tel lo. Na thawhlawm peknak zong nangmah na tuahnak hrimhrim i khamhnak hmuhnak dingah samzai hmanh ai tel lo. Tiah ka ti tikah hin an khuaruah har cang i. Asia pum lo maw kan um lai an ti. Ka thei ve lo ka ti. Thawhlawm pe lo maw kan um lai an ti. Thla lo maw kan um lai an ti. A hnu ah cun kei hi teh ka ti hna cu mu kei hi teh khamhnak ka hmuh ni thokin pumh ka tlolh bal lo. Thawhlawm pek ka tlolh bal lo. Thil ṭha tuah hi ka tuah khawh dingmi ka tlolh bal lo. Kha kha thil vialte ka tuahmi kha Khamhnak hmuhnak dingah ka tuahmi si lo. Khamhnak ka hmuh cang caah ka tuahmi si. Cuti ka chim ahhin aw an lung a piang. Laimi cu thil ṭha kan tuahmi hi khamhnak hmuhnak dingah kan tuah i Mah cu Satan nih lam a kan tlauternak, a kan hlennak si. Atu tiang a Laimi si ko. Laitlang zong ah khin Baptist hrimhrim cu mi 70% cu mah hi lam in an kal rih. Cucaah cun Laimi nih kan herh bik cu khamnak thawngṭha a si. Khamhnak thawngṭha kan herh cem. Hi thil umtuning, hi Bible umtuning hna hi ṭha tein zoh hau hi. Nan zumhnak thawngin khamhnak nan hmuh. Nanmah tuahsernak a si hrimhrim lo. Siseh law an ruam a kai lai. Tuahsernak kha khamhnak hmuhnak ca a si bak lo a ti hnu ah caang hranak ah zeidah ti? Thil ṭha kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Ti ṭha nai. Cucaah cun tlang ka kawm duhmi a um i zeitik hmanh ah Laimi lam kan tlau nakhnga lo ka ti. Malaysia hna ahcun poster poster tuah ulaw nan inn ah nan mileng khan hna hin tar uh ka ti tawn hna i. Thil ṭha tuah ruangah khamhmi kan si lo i Thil ṭha tuah dingah ha, ruangah si lo dingah khamhmi kan si. Mah hi quotation mirang nih an ti. Bible cawnpiaknak ka zoh lengmang i Biakam Thar cawnpiaknak. Cun ka nun ah Pathian biatak a fiannak hlu ah my quotation hi ka tuah tawn i. Kha van ka zul hnik mu zaangfahnak ten. Thil ṭha tuah ruangah khamhmi kan si lo i thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si. Mah kha mah hi thil umtuning hi fel le fiang tein kan thei. Mah hi Bible cawnpiaknak a si. Kha a biatak a bi taktak mi minung lei khel ah kan i ṭhial i kan cawng i nazi pali tiang si lo ko lo maw kha? Pali tiang ti? Pali le cheu maw? Hi kong ah hin minung le khel a si caah hal nan duhmi hna um maw? Pathian nih minung ca i a tuahmi kha cu kan cawng i hal ding zong um tuk lo. Amah nih a ruah i amah nih a chim i amah nih a tuah. Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a tuah. Khamnak cu Pathian nih a tuah. Cu a tuahmi khamnak cu minung kha a pek man lo na pek tikah cu minung nih zeitin dah a co lai timi kong ah hin mu hal ding nan ngei maw? Zei ruangah dah Laimi nih ah kan tuahnak tel lo ahcun an ti tawn ti ahcun Zem cauk kha bel ding na nei lo cun Zem cauk kha kan zoh lai mu. Zem cauk hi Laimi tampi nih an lakmi si. Zem dal nih cang 20 le cang li ma si kha a cang kha ka van thei lo i ka van zoh ta lai. Mah hi Baibal hi Laimi nih Laitlang ah kan lak sual tawnmi Baibal pakhat a si caah kan van zoh lawlaw lai i 14 si. Pahnih 14 si. Pahnih 14 nak kha A Bible bak van rel tu a si mu kan dihlak in. Nan hmuh si ahcun kan dihlak rel tu a si. Khat, nih, thum. Hmm, kha cu zumhnak nih cun a khamh khawh lai maw tuahnak um lo ahcun timi kha mah hi Laimi tampi nih an lak sual ngai ngaimi si. Tunai ah kan cawn i kan theih cang kha ka ṭialmi kha. Thil ṭha kan tuah ruangah khamhmi kan si lo. Thil ṭha tuah dingah khamhmi kan si i Jeim nih a ṭialmi cu zumhnak ka nei a ti nain tuahsernak a langh lo ahcun a ti. Lang e. Mi nih zumhnak ngei tuahsernak cu a lang hrimhrim lai. Kei zong ka hrin ṭhan zan bak in atu tiangah Thawngṭha zong ka chim, a pumh zong kai pum, thawhlawm zong ka pek, thil ṭha zong ka tuah. Zeicah? Khamhtu ah Jesuh cu ka cohlan caah thil ṭha tuah cu ka rian si. Mah kha Jeim nih a chimmi a si i cucaah cun hika Baibal ning a si ahcun cu bantuk zumhnak nih cun amah kha a khamh khawh lai maw? Mu. Timi kha a ṭial tikah khamhnak co khawhnak Zumhnak ahcun thil pahnih a um tawn. Mah hi kan van zoh ta lai i thil pahnih um tawn. Hi thil pahnih a um lo si ahcun zumhnak ka ngei ti zongah khamhnak conak caah a tling lo. Khamhnak co khawhnak zumhnak ahcun thil pahnih a um hrimhrim lai i a pakhatnak ahcun sual ngaihchihnak a um lai. Sual ngaihchihnak a um lai. Mirang nih repentance an ti. Ngaihchihnak, sual ngaihchihnak um bak lai. Cu cun nihin zong ah hin tutan zong ah hin khamhnak co khawhnak zumhnak na ngeih ahcun sual ngaihchihnak na ngei bak lai. Nan nun ah um ko lai. Nizan ah maw ti ni maw zeitik dah tahchunhnak ka chim kha. Nupi fir tahchunhnak ka chim kha. Tlangval kha a nupi fir zan ah khat a nupi fir mi nih lamkal an rak thlahmi kha a theih tikah zeitin um ka ti kha. Kha tlangval pa kha A nu le pa kha cu an ning a zak kan ti si lo maw? Tlangval kha zeitin um kan ti kha? Aa ngaihchih lai. Aw, ka rak thei lo ee. Hi thil hi rak thei ning law ka rak fir hnga lo. A tuah ciami kha aa ngaihchih. Sorry, ka rak palh ee. Sual ngaihchihnak, repentance timi kha sual ngaihchihnak hi a um bak. Hi sual ngaihchihnak timi hi OT Biakam Hlun OT ah Pathian thlahmi Profet vialte nih an chim dihmi cu sual ngaihchihnak hi a si. Mai a tlang in kan komh ko lai Biakam Hlun cu. Bible ca ṭha tein Biakam Hlun khi profet bia khi rel law na hmuh hrimhrim dingmi cu an dihlak nawl in sual ngaihchihnak kong he an chim dih. Zeicah a context kan zoh a si ahcun Pathian nih profet a thlah lio hi caan hi Pathian miphun hna nih an Pathian hnunglei chit in milem Pathian ah an luh lio caan te si. Hlan nih kan cawn cang kha. Tawi tein. Cunglei pennak hna cu profet nih an aupi hna i Pathian profet an kal i nan i ngaihchih lo si a rauh hlan ah sal ah nan tang lai ti na i an i ngaihchih duh lo i cunglei pennak cu BC 722 kum ah Assyria sal an tang dih. Profet nih i ngaihchih u law Pathian le kir an timi kha an duh ti lo. Tanglei pennak pahnih Jerusalem a khuasami hna zong kha a bik takan Jeremiah nih a aupi hna a au hnawh hna i nan i ngaihchih lo ahcun Musa lan nan tang ko lai hi an ti hna i an i ngaihchih duh lo a donghnak ahcun BC 586 kum ah Babylon ah sal an tang dih. Cucun Pathian profet hna nih Pathian miphun hna kha sual ngaihchih ding in an sawm hna. Cucu OT ah hi a langh ning si. NT kan van zoh ta lai mu. Biakam Thar. Biakam Thar van zoh ta usih law. Biakam Thar ah hin ahodah Pathian bia chim hmasa bik? Nan thei maw? A chim hmasa bik tu kha dah si? Biakam Thar ah. Vu tiah Biakam Thar cu nan mun thei lo maw? Ah, ah, Au. Tipil petu Johan he ti ko hme u. Ah. Kha tipil petu Johan. Cucu Biakam Thar ah phungchim hmasa bik a si i zeidah chim? Matthai dal thum caang khatnak kha reltu. Matthai dal thum caang khatnak zeidah chim Johan nih ti kha kha nan hmu maw? Kan hmu si kan dihlak rel tu si maw? Khat nih thum. Oh, Lai Bible ah mer biafang a hman a hman i a ṭha ko. Nan sualnak hi i ngaihchih u timi aiawh khan mer a hmang i kan Lai Bible hi a sullam in lehmi Bible si caah a ṭha ve ko. Kha hika ah Biakam Thar i entry ah Pathian biachim hmasatu bik tipil petu Johan nih nan sualnak i ngaihchih u, mertak u. Johan kha ti thong a tla i mizapi sin ah phung a chim kho ti lo te. Aho nih dah a pahnihnak ah a chawn? Jesuh. Jesuh nih a van chawn ve ai. Jesuh nih zeidah a chim kha kan rel lai mu. Marka dal khat caang 14 ma si 15 maw ka van zoh ta lai mu. Marka dal khat Oh, 14 15 si. 14 15 rel si mu. Kha rel si khat ne thum. Johan kha thong i thlak a si hnuah Jesuh cu Galilee ram ah khan khual a tlawng i Pathian sinin a rami thawngṭha kha a chim hna. A caan kha a phan cang, Pathian Pennak cu a phan dengmang cang. Nan sualnak kha kaltak hna u law thawngṭha kha zum tuah u, tiah a ti hna. A cungah khan nan sualnak kha mertak u. Atu ah zeiti nan sualnak kha kaltak u. Hihi i ngaihchih u ti kha si. Repent. I ngaihchih u. Johan zong a ti, Jesuh zong nih i ngaihchih u law thawngṭha hi zum u ti ṭhiamṭhiam si. Jesuh cu vailam an tah i Thihnak tho ṭhan i van ah kai i cuticun Pentecost ah Thiang Thlarau a rak tlun tikah a hmaisa bik ah Khrihfa sermon a chimtu kha hodah a si kha? Peter kha. Peter nih zeidah a chim timi kha lamkaltu dal hnih caang 28 ma si kha. Kan zoh ta lai mu. Lamkaltu dal hnih Ah, 38 si. Kule da ta ka ruai 38 tu rak si. 38 kha van ngai si law. Kha dihlak van van rel de seh. Khat, nih, thum. A hram thawk in van rel ṭhan hin ko zaangfahnak tein. Hmm. The first sermon of the church an ti. I ngaihchih u ti ṭhiam ṭhiam si ko hi. Repent ti si Mirang ca. I ngaihchih u. Lai Bible nih biafang a thlen lengmang mi kha poi hrimhrim lo a sullam a leh ca si. Mertak u, kaltak u, nan sualnak khan i mertak u, a caan ahcun nan nun ṭhin u ti zong a tinak um. Kha biakam thar i thil umtuning hi Biakam Thar ah Pathian nih a hleikhun in a hmanmi kha huak in ti kha Paul ti a ṭha tuk. Paul chimmi ngai tuah si mu. Lamkaltu 20 khuari ka van zoh ta lai mu. Lamkaltu 26 kha sin ka thei i ka palh hnga maw? Hmm, si. 26, 19 in 20. Lamkaltu dal 26, caang 19 in 20 tiang hi rel lai i ṭha tein Pathian nih a hleikhun in a hmanmi pa biachimmi kha ngai tuah si mu. Kha kan dihlak kan rel tuah si zaangfahnak tein. Kha a kalnak paoh ah Paul nih zeidah a chim? Zeidah ka chim a ti? Nan sualnak kha i ngaihchih u law khaka ahcun ngaihchih biafang a hman cang kha. Lai Bible zong nih a dang vialte zong kha i ngaihchih si. Midang kha a hman sawsawh kha i ngaihchih u ti bak si ko. Cucaah cun Biakam Thar Baibal kan timi ah hin Pathian bia a rak chim hmasatu bik Tipil petu Johan zong nih nan sualnak ngaihchih u. Jesuh nih a van chan i Jesuh zong nih nan sualnak i ngaihchih u law thawngṭha i zum u. Peter nih a hmaisa bik Khrihfabu sermon ah nan sualnak i ngaihchih u. Paul kha atu i nan relmi ah khan Paul kha a kalnak ram vialte chim kha mu. Khuazei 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 ti. A hmaisa bik ah khuazei ti Damaska. Cu hnu ah Jerusalem. Cu hnu ah Judea ram kip. Cu hnu ah Jentail mi vialte sinah kha a kalnak paoh ah Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha a aupinak ah hin minung lei khel minung nih cu thawngṭha cu zeitindah a cohlan lai timi a chimnak ah hin nan sualnak i ngaihchih u tiah ka chim ee. Cucaah cun sualnak i ngaihchih lo buin ka zumh ti hi ne ṭha tein ralring um u. Thawngṭha biatak kan theih i kan zumh a si. Jesuh hi khamhtu le Bawipa kan co si ahcun kan cohlan i kan rak tuahmi kan sualnak vialte sorry Bawipa ka ngaithiam. Sual ngaihchihnak he thawngṭha bia hi kan cohlan. Zeitluk in dah a biapit timi hi hika ah kan hmuh i A hmanung bik nanmah zong nih nan va zoh dingmi cu Jesuh kha a tho ṭhan i van ah a kai i mu van a kai hnu kum 60 hrawng caan a liam hnu ah AD 90 ah AD 30 ah Jesuh kha van ah kai. Van a kai bakin kum 60 a liam hnu a chan hnih AD 90 ah Amah hnuzultu Johan sinah Patmos tikulh chung i thong an thlak lio ah ai lang. Cuka ah lamka Jesuh nih vancung in vawlei cung i Khrihfabu pasarih sinah bia chimmi kha ṭha tein kha ka ṭial lai lo va rel hmanh u mu biathlam kha Khrihfabu pasarih kha Jesuh nih a dihlak ah zeitindah a chim ti cun i ngaihchih u, i ngaihchih u, i ngaihchih u, van in a rak ti ṭhan. Khakha a sining taktak ahcun khamhnak hmuhnak ca zong si lo. Khamhnak a hmu cangmi zong kha Pathian duhlonak he an umnak, an sualnak kha i ngaihchih u law ka sin ah rak kir ṭhan u ti kha a chim lengmang mi si. Cucaah cun khamhnak co khawhnak zumhnak ah cun thil pahnih a um tawn i cu thil pahnih lakah a pakhatnak cu sual ngaihchihnak si i a pahnihnak cu atu nai kan zohmi kha si ko, a dangpi si lo. Atu naite Efesa dal ti kan zohmi kha si. Kan zoh ta rih lai i. Pakhatnak cu sual ngaihchih a si i pahnihnak cu thil ṭha tuah a si. Khamhnak hmuh khawhnak zumhnak a ngeitu paoh cu an sualnak an i ngaihchih hnuah thil ṭha tuah duhnak lungput kha an nei colh. Cucu tunai kan ṭial ciami kha si ko i Efesa dal nih caang hranak kha. Kan rel cang ca kha cu kan lanhtak lai i Galati kha van zoh ta usih law. Galati dal ruk cang kua. Baibal kha zoh dih u law Galati dal ruk cang kuanak kha kan zoh lai i mah hin khamnak a hmu cangmi hna Galati ram i Khrihfabu hna cakuat a si ti kha philh hrimhrim lo. Mai thil ṭha tuahnak kong a chimmi hi khamhnak ca a si hrimhrim lo. Khamhnak a hmu cangmi hna thil ṭha kan tuah peng a herhnak kong kha hika zawn ah a chimmi si. Kha a si le kan hmuh sin kan dihlak rel tuah seh. Kat nih thum. Thil ṭha tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun thil ṭha kan tuah peng ahcun zeidah kan hmuh lai ti? A theitlai kan hmuh bak lai. Leicung zong a theitlai kan hmuh i Jesuh a rat tik zongah ṭuan man kan hmuh bak lai. Mai ṭuan man timi le laksawng timi na thleidang um u. Mirang holh ah fiang tein um kha. Laksawng cu gift a ti lai i ṭuan man cu reward ti si ka mu. Cucaah cun Jesuh a rat tikah hin vawlei cung i khamhnak kan hmuh hnu ah a rian kan ṭuanmi thil ṭha kan tuahmi man bak khi ṭuan man hi kan hmuh te lai ti hi Baibal nih fiang tein a cawnpiak a chimmi si ti hi kan theih a herh taktak i. Tlawmpal te van kan rak tau law Bible cang. Ka Bible cang kawlmi ka hmu kho ti lo i. Mm. Oh, zei khom selaw thil ṭha tuah dingah sertharmi kan si ti Efesa dal nih caang hra kan hmuh i atu Galati dal ruk caang hra hin ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo a si ahcun a theipar kan zun caan a phan lai a ti i hi a theipar ti hi khamhnak kha si lo i khamhnak kan co hnu i thil ṭha kan tuahmi nih kan zun hngami kong a chimnak a si ti hi fiang tein kan theih a herh ngaingaimi si. Kha a si ahcun hal biahal duhmi nan um maw? Khamhnak cu zumhnak in kan co i cu zumhnak kan co hnu ahcun kha zumhnak ah khan sual ngaihchihnak zong ai tel i cu hnuah thil ṭha tuah duhnak kha a chuak ti kha Baibal nih a cawnpiakmi si. Hmm. Mm. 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 Mi mithmuh ah na tuahmi sualnak a si cun midang hmuh zongah khakha na kan phuan a biapi i mi mit hmuh ah si lem loin Pathian hmuh ah sualnak na tuahmi cu Pathian sin ah phuang ko. Mi theih kha herh lo. Khakha a biapi ngaingai mi si. Cheukhat cu hiti sual ngaihchih kan timi sual phuan kan timi ah hin atu na hal bantuk khan midang theih hnga nih kan tuahmi si lem lomi mu Pathian theih hnga nih kan tuahmi hna kha kan phuan tikah mi lungrawhnak ah a cang. A se cu bantuk sualnak cu maw a rak tuah tiah mi nih hin thil ṭhalo lei in an ruah caan hna thil um kho si timi kha kan theih ngaingai si. Ṭha tuk. A dang teh hngal na duhmi um maw? Hal nan duhmi um lo si ahcun kan cawnmi hi tutan ah cawn hnu ah kan van zohmi a ṭha ngaingai i hi lamkaltu dal 16 in kan thawk i khamhmi si dingin zeidah ka tuah lai? Lamkaltu dal 16 ah hin chinchiah awk a tlakmi thil hna an rak um i kha kha kan hun zoh i a donghnak ah cun thonginn bawipa nih khamhmi si a duh ve i khamhmi si ding zeidah ka tuah lai tiah rak hal lio ah a lettu nih Bawipa Jesuh zum law khamh na si lai nangmah le na innchungkhar he ti si i a zan a zan in an zumh hngami kong Jesuh kong kha a chimh hna ti kan hmuh i tulio holh in home crusade an tuah tinak a si. Kha khamhnak thawngṭha an van theih tikah an nunnak ai thlengmi kha atu i kan cawn liomi zong hi thil ṭha thil ṭha tuahnak ah khan a lang i nizan ah market hmun ah fak tuk i an tuknak an hma kha a ṭawl piak hna i cu lawng hmanh si loin inn ah rawl a pek hna. Thonginn bawi nih thongtla rawl a langhmi hna cu vawleicung an um bal lo i khuaruahhar taktak in thil ṭha tuah duhnak atu kan cawnmi bak kha khamhnak kha zumhnak in an van co hnu i an nun ah thil ṭha tuah duhnak a hung chuakmi kha zeitluk in dah ai dawh ti kha a thar in kan van hmuh i cuticun Jeim cauk ah khan tuahsernak a um lo ahcun zumhnak cu a thi ti bantuk khan a van chim tikah khan Laimi nih hi Bible hi kan lak sual i zumhnak lawng si lo tuahsernak he fonh i khamhnak ka hmuh ding ti bantuk in kan ruai a si hrim hrim lo. Jeim nih a chimmi hi cucu a si hrimhrim lo ti kha kan theih khawh nakhnga ding caah khamhnak kan hmuh khawhnak ding zumhnak ah cun thil pahnih a um i Bible ah pakhatnak cu sual ngaihchihnak a um. A pahnihnak sual ngaihchihnak he khamhnak kan co hnu ah thil ṭha tuah duhnak kha um i cucaah khamhnak kan co hnu ah cun thil ṭha tuah kha kan rian bak a si ti kha zumtu khamhnak a cotu vialte nih kan i hngalh kha a biapi ngaingaimi a sinak kong kha nihin ah kan zoh khawh i lawmh awk ngaingai si. Kha hal ding dang kan nei maw? Kan nei lo si ahcun kan caan. Eh, si maw? Oh. Oh. Oh, si te. A ṭha tuk. Tipil innak kha khamhnak a si hrim hrim lo ti kha kan theih a herh i tipil in timi hi zeiset dah a si timi kha na hal i a ṭha tuk ka van piah lai mu. Hmm. Mat pung ṭin. Tipil in cu patpung ṭin he ai lo bak mi si. Kawlram mi ka si caah Kawlram mi sinak hmatpung ṭin kha ka nei. Hmatpung ṭin hi Kawlram mi sinak a si maw? Ṭha ten ruat lo. Oh, si lo. Mm. Hmatpung ṭin hi Kawlram mi sinak a si lo. Kawlram mi a simi hmelchunhnak a si. Hmatpung ṭin ka ngeih hlan ah Kawlram mi ka si diam cang. Kawlram ah ka chuak i Kawlram mi ka si cang. Kawlram mi ka sinak kha hmelchunhnak an rak tuah. Cu bak cu si. Atu na halmi kha. Tipil in timi hi khamhnak a si hrim hrim lo. Mah hihi kan unau UPC hna nih hin khamhnak a si ti an ruah caah khan ka van chim duhnak zong kha si mu. Tipil in hi khamhnak a si lo. Hmatpung ṭin cu Kawlram mi sinak a si lo. Kawlram mi ka si caah Kawlram mi si hmelchunhnak hmatpung ṭin an tuah. Cu bantukin khamhmi ka si. Jesuh cu khamhtu le Bawipa zumhnak hi ka co i ka hrin ṭhan hnuah khamhmi ka si. Cu hnuah khamhmi hmelchunhnak cu tipil cu ka in awk si. Hi pampun rian cu ka neih ding si, tipil cu ka in ding si. Asinain na halmi cu kan inn hlan ah hei thiu si law na ti i hmatpung ṭin nei manh lo i a thimi teh Kawlram mi an si hnga maw si lo? Oh. In man lo mi mu cu ka chim cu Kawlram mi a si nan hmatpung ṭhin an nei man lo mi kha te ti na si hnga. Kawlram mi Kawlram mi si ṭhiamṭhiam hnga ma si Kawlram mi si lo man um hnga. Kawl hmatpung ṭhin a neih lo zongah Kawlram mi cu si bak ko. Tipil in lo zongah Kawlram khamhmi cu si cang. Asinain Kawlram mi ka si ca hmatpung ṭhin ka nei. Khamhmi ka si ca tipil ka ing. Inn banh lo ah teh timi kha Baibal ah inn nganh lomi kha pakhat a um i ahodah a si? Jesuh vailam an tah ni ah kan cawn cang kha. A kehlei le orhlei ah misual pahnih an um i khamhnak an hal veve an pakhat a sung i pakhat kha a hmuh. Kha pa kha a hmumi pa kha tipil ing manh hnga maw? Tipil in caan nei bak lo kha kha. Tipil ing lo bakin kha pa kha a thi colh ko. Zeicah vailam an khenh chih ca mu? Tipil ing hrimhrim lo. Asinain Jesuh nih zeiti? Nihin ah paradis ah ka sinah na um lai ti. Tipil ing lo bakin van ah kai ko. Cu nih a langhtermi cu tipil in hi van kainak si lo. Tipil in hi khamhnak si lo. Ti hi fel tein khanih khan a langhter. Mm. Asile hal ding dak maw? Hal khawh si. Oh, hal. Oh. Khamhnak kong kha na chim lengmang. Khamhnak zumhnak thawng in kan khamh kan co kan ti i Oh. zumhnak kha kanmah nih khan kan zumh hnu lawng khan co kan si. Oh. Mah ti si ah khan cun hi biaknak ka duh ṭhan bak lo ka ti ko si ah khan cun khi keimah khamhmi minung nih khan ka kertak ṭhan kho ko hnga lo na timi kha Oh. ka zumhmi te keimah duh Pathian nih duhthimnak ca an kan pek bak. Oh. Mah duhthimnak a lak kho lo ti kha cawnpiaknak kha si fawn. Oh. Keimah duhthim tein khamhnak kha kaa lak bak siak keimah duhthimnak te khin. Oh. Ka ka chia ṭhan kho hnga lo ma timi te kha Oh. mah te kha kaa fiang kho bak lo. Oh, cucaah cun cucaah cun tuzaan a kan cawn dingmi kha na theih hrim hrim a herh ding lo si. Atu hleihnihnak kha atu hleikhatnak kan cawng si lo maw? Hleihnihnak kha cawn hrim hrim a herh. Na cawng lai na fiang hrimhrim lai. Kha na fian tawn lomi kha hleihnihnak kan cawn tikah hin na fiang hrimhrim lai. Rak hnga rih ko mu. Hleihnih kan cawn hlan cun na thi lem lai lo ti. Thi lo ding a ruah si lo. Kan na cawng man ko lai hleihnihnak kha. Kha sile a dang te. Hal ko u. A ṭha. Hi khamhnak minung nih a co ning kha zumhnak in a co timi kha a si. Cu zumhnak kan i kan co hnu tu ah thil ṭha tuahnak kha thil ṭha tuah dingah ser tharmi kan si timi Efesa dal hnih caang hra hi a ṭhat lawlaw si. Thil ṭha tuah dingah kan tuah khawh nakhnga ser tharmi kan si. Eden dum i Pathian, eh, Pathian nih minung a sermi Eden dum ta kha cu thil ṭhalo tuah dingah ai mer cang i sualnak tuah dingah. Cucaah vailamtahnak in Pathian nih minung kha a thar in a ser ṭhan i cu vailamtahnak a thar i a sermi minung nih cun thil ṭha a tuah khawh cang. Thil ṭha tuah ding a si cang ti kha a biapi bik in kan cawnmi cu si.